taka svona pillur. Ég vera mjög sleimur í baki í 2 ár. Það var með hækjur og hjólastól. Svo tók ég svona pillur. Eftir 34 sekundur stóð ég upp á þess að nota hækjur. Svo þurfti ég ekki nota hjólastól meira. Ég bara seti hækjurinn í skáp og hef ekki nota hækjur síðan. Power!